Видза оланныд. Эфирын «Вочакыв» уджтас. Мый ме кӧсъя шуны. Колян шойччан лунъясӧ, январь 21-ӧд лунӧ, чукӧртчыліс кыв-поз. Мый тайӧ татшӧмыс, ӧні ми тӧдмалам. Талун миян студияын гӧсть Алексей Рассыхаев. Бур лун. Бур лун. Нӧшта телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны, мый тэ филология кандидат, туялан наука, кыдз шуасны, и нӧшта на зэв активнӧй общественнӧй, кыдз шуасны, общественнӧй олӧмӧ пырӧдчысь, да? И тайӧ кыв-позыс, коді йылысь ми ӧні висьталам нин, нӧшта ӧти проект, кодӧс тэ лӧсьӧдін. Медводдзаысь, да, медводдзаысь ті чукӧртчылінныд тайӧ проект вылас. Да, да. Шойччан лунъясас ми чукӧртчылім медводдзаысь. Но-ка висьталышт, кыв-поз йывсьыс мый тайӧ татшӧмыс? Кыв-позыс — тайӧ общественнӧй проект, кодӧс ми Коми войтыр ӧтмунӧмсянь сетім Лукойллӧн конкурс вылӧ, шедӧдім грант, и ӧні 18-ӧд во чӧжыс ми кутам нуӧдны кыв-поз проект серти паныдасьӧмлы. Мый могысь ми тайӧ проектсӧ паным? Ӧти-кӧ, эм сэтшӧм мытшӧдъяс, карса коми семьяяс, Сыктывкарын абу этша сэтшӧмыс, и на водзын век мыйлакӧ сувтӧ сэтшӧм юалӧм, колӧ оз кагаыскӧд комиӧн сёрнитны. И вот медым венны вот татшӧм мытшӧдъяссӧ, ми лӧсьӧдім тайӧ проектсӧ. Ӧти-кӧ, кӧсъям бать-мамыслы висьтавны сы йылысь, мый кык кывйӧ ӧтпырйӧ ичӧтдырсяньыс кагасӧ велӧднысӧ колӧ, комиӧ и рочӧ, да? Мый таын некутшӧм проблемаыс абу. И та могысь ми асланым чукӧртчылӧмъяс вылӧ корам специалистъясӧс. Вот медводдза мероприятие, занятие вылас воліс Зоя Васильевна Остапова, педагогика наукаяса кандидат, сійӧс унаӧн тӧдӧны. И сійӧ висьталіс, кутшӧм эм бурторъяс сійӧ челядьыслӧн, кодъяс ичӧтдырсяньыс велалӧны кык кывйӧ, кык и унджык кывйӧ. Вот миянлы ёнджыкасӧ коми да роч кыв, да, матын. Да, да, да. Но сійӧ пет висьталіс мукӧд примеръяс серти, кор кагасӧ велӧдӧны кык, куим, нёль кывйӧ ичӧтдырсяньыс, и ыстысис туялысьяслӧн видзӧдласъяс вылӧ, кодъяс висьталісны сы йылысь, кутшӧм ёна челядь, кодъяс тӧдӧны унджык кыв, найӧ ёнджыка сӧвмӧны мукӧд челядь дорсьыс, кодъяс тӧдӧны сӧмын ӧти кыв. Да. Вот. И тайӧ вот бурторъяс йывсьыс ми кӧсъям тайӧ занятиеяс дырйиыс висьтавлыны. Не кывйӧ велӧдӧмыс ёнджыкасӧ, да, а стереотипсӧ жугӧдӧм, да, тіян ветліяс, кыдз шуас, медыджыд могыс. Да. Йӧзкостас паськалӧмӧ вот татшӧм мифъясыс, мый челядьсӧ кӧ ичӧтдырсяньыс кык кывйӧ велӧдан, то ӧти кывсӧ лёкджыка велалас, либӧ кыкнан кывъяс пӧ лёка велалас. Вот тайӧ сэтшӧм советскӧй кадся стереотипъяс вӧліны, вот, мый колӧ быттьӧкӧ велӧдны ӧти кывйӧ, да. Чайтӧны вӧлі, мый юрвемыс мортыслӧн сэтшӧм, кыдз шуас, векньыдик, ичӧт, да, мый сылы кык кывйыс оз тӧр. Ну да, вот, да, сэтшӧм сяма вот видзӧдласъяс вӧліны, сэсся советскӧй кадад вӧлі лӧсьӧдӧны выльпӧлӧс идеология, выльпӧлӧс войтырӧс, да, и кор шуӧны, мый кома сӧмын ӧти кыв, мӧд кывсӧ абу быть сійӧ велӧдны. И вот, шуам, татшӧм жӧ принципъясӧ кутчысьӧны, буракӧ, и мукӧдыс, чайтӧны, мый мӧд кывйыс оз ковмы. А ми кӧсъям шуны, мый ӧтпырйӧ кык кывйӧ велӧдӧм, тайӧ абу сӧмын коланлун, тайӧ норма. Став мирас норма, да, унджыкыс. Унджыкӧд мирас йӧзыс, вот, наверно, телевизор видзӧдысьяс унджыкӧн оз тӧдны, а статистика серти унджык йӧзыс, кодъяс олӧны мирас, найӧ тӧдӧны ӧти кывйысь унджык. Да. Кык, куим, нӧшта унджык кыв. Эмӧсь ведь, миян, шуам, этшаджык йӧз олӧны Коми Республикаын, а эмӧсь, шуам, Индия. Сэні ӧтпырйӧ 20 сайӧ государственнӧй кыв. И войтырыс ӧта-мӧдыскӧд орччӧн сиктъясын олӧны. И сэні колӧ, сэні норма, кор тӧдӧны уна кыв. Ещӧ эм, да. Сідзжӧ позьӧ Башкортостан, Татарстан босьтны, кор орччӧн олӧны сэні рочьяс, татара, башкиръяс, мари, удмуртъяс, и унаӧн сэні куим-нёль кыв тӧдӧны. И найӧ оз элясьны сы вылӧ, мый кутшӧмкӧ кыв лёкджыка тӧдӧны. Кутшӧмкӧ ещӧ стереотипӧд вӧлі, мый медым тӧдны ӧти кывйысь унджык, колӧ мед, либӧ мед тэнад вӧлі кутшӧмкӧ деньга, мед тэ вермин велӧдчӧмсьыс мынтыны, ещӧ мыйкӧ, да, да озыр йӧзлӧн привилегияыс, да. А ми жӧ тӧдам, мый, шуам, комилӧн историясӧ кӧ босьтны, весиг тӧ важся историясӧ, кутшӧмкӧ кӧр видзысьяс, коми кӧр видзысьяс тӧдісны яран кыв, ещӧ кутшӧм ӧстяк кыв, да, сы вӧсна мый тайӧ налы колӧ вӧлі, и найӧ, кыдз шуасны, век кыдзкӧ и вӧлі йитчӧ налӧн, да, олӧмыс, туйясыс вӧлі, кыдз шуасны. Но ӧтилаӧ веськалӧны, ӧти местаӧ, да, век вӧлі кыдзкӧ колӧ сёрнитны налы. Да, тундраын сійӧ, дерт, торъя сёрни, сэтӧн олӧмыс тшӧктіс, сэні эмӧсь войтыр яранъяс, эм выгулъяс, ӧстякъяс. Вот, и изьватаслы, дерт, колӧ вӧлі ӧти кывйӧ накӧд воӧдчыны, а кыдзи воӧдчан, сӧмын велӧдны налысь кывсӧ. Вот, и сэні коланлуныс вӧлі мӧд кывсӧ тӧдмавны. А сэсся артмӧ сэтшӧм ногӧн, мый изьва кывйыс кутіс вевтыртны, и сійӧ лои, рочӧн кӧ шуны, межнациональный язык общения, да? Изьва кывйыс тӧдӧны и яранъяс, и выгулъяс, и ӧстякъяс. Вот, ставныс. Ну, и экономическӧй, дерт, вӧлі налы тоже, кыдз шуасны, гашкӧ, рочӧн кӧ шуны, выгоднӧ, да, сійӧ тӧдны кывъяссӧ, сы вӧсна даже кор рочьяс мунісны Сибирӧ, найӧ рочьяссӧ и нуӧдісны. Туйяссӧ петкӧдлісны и толмачьясӧн уджалісны, кыдз шуасны. Ну, вуджӧдлісны кывсӧ, да, рочьяслы отсалісны. Да, но Но бергӧдчылам. Сибыр йылысь кӧ сёрнитны, сэтӧн туй писькӧдысьясӧн вӧліны йӧз, кодъяс олісны Емва вожын, Сыктыв вожын, а сійӧ кутшӧм, 14-ӧд, 15-ӧд, 16-ӧд нэмъяс. Сэки изьватас котырыс эз на вӧв, кыдзи Эжва йывсаяс эз на вӧвны. Найӧ вӧліны туй писькӧдысьясӧн, туй петкӧдлысьясӧн. Вот, шуам. Но бергӧдчылам вот кыв поз дорас. Зэв интереснӧй збыль вылас тема. Вот локтӧны йӧз. Любӧй, кодъяс локтӧны, мыйла найӧ локтӧны. Кыдзи ті найӧс чукӧртінныд? Вот, гашкӧ, телевизор видзӧдысьяс кодъяскӧ кӧсъясны жӧ волыны тіян паныдасьлӧм вылас. Юӧрсӧ ми паськӧдам Контакт социальнӧй сеть пыр, эм миян «Кыв поз котыр», сідзи шусьӧ. «Кыв поз котыр» эм Контактын. Да, да, «Кыв поз котыр», вот сэтшӧм нима эм, сійӧс позьӧ зэв кокни аддзыны. И бать-мамсӧ кыдзи ми чукӧртім. Лӧсьӧдім анкета, анкетасӧ паськӧдім, кодлыкӧ ми веськыда гижим, корим, медым найӧ анкетасӧ гижисны. Сы вӧсна мый миянлы колӧ эськӧ тӧдны, да, коді кӧсйӧ локны збыль, ёна найӧ кужӧны комиӧн сёрнитны, кымын арӧса челядьыс комиӧн сёрнитӧ оз. Вот тайӧ став юӧрыс миянлы колӧ вӧлі, медым сэсся бӧрынас накӧд вермисны уджавны и сійӧ специалистъясыс, кодъясӧс ми корам, и кагульничаясыс. Вот. И татшӧм ногӧн ми паськӧдім юӧрсӧ ёнджыка социальнӧй сеть пыр. Тӧдсаясӧс коралім. Кык во сайын миян вӧлі лӧсьӧдӧма «Шуда котыр», сідзи шусьӧ «Шуда котыр» клуб, коми семьяяс ӧтувтӧ. Вот, ёнджыкасӧ найӧс коралім. А сэсся тыдовтчис, мый джын анкетаыс тайӧ выль йӧз, кодъясӧс ми ӧні дзик эг на тӧдӧй, кодъяс эз волывлыны «Шуда котырлӧн» чукӧртчылӧмъяс вылӧ. Найӧ, гашкӧ, вочавидзисны, мыйла найӧ локтӧны тіян дорӧ? Мукӧдыс гижисны, да, мыйла найӧ кӧсйӧны эськӧ волыны. Вот, шуам, кодкӧ кӧсйӧ комиӧн тшӧкыдджыка сёрнитны. Медым челядьыс кывлісны коми кывсӧ тшӧкыдджыка. Гортаныс найӧ сёрнитӧны, да, но коми челядьыслы колӧ и паныдасьлыны ӧта-мӧдыскӧд, медым казялісны, мый найӧ абу ӧткӧнӧсь, да, тайӧ ыджыд карас. Вот, и, шуам, тайӧ проектыс сы вылӧ и вӧчӧма. Бать-мам асьныс чукӧртчӧны, и торйӧн, торъя жырйын чукӧртчӧны челядьыс. Ага. Коми челядь. И наяс костаныс комиӧн жӧ и сёрнитӧны. А накӧд уджсӧ тэчӧны кагульничаяс, 47-ӧд челядь видзанінысь кагульничаяс. Ӧти сійӧ Мария Модестовна нуӧдӧ челядьыскӧд занятиеяс. Киӧн вӧчӧм торъяс быдсямасӧ, мыйкӧ сэні вӧчаласны, лякасны, пластилинысь вӧчасясны. Ага. Но миян медводдза занятие на вӧлі, локтан занятиеяс вылас неуна вежсьыштас. И сы кындзи ми нӧшта на и шылада велӧдысьӧс корим. Ага. Марина Александровна сійӧ кутас челядьсӧ коми сьыланкывъясӧ велӧдны. И вот ӧні кор ми сёрнитім, челядьыслӧн помасис занятиеяс, верстьӧяслӧн занятиеяс помасис. Ага. Ми сэсся ӧти кытшӧ чукӧртчим, тӧдмасим ӧта-мӧдкӧд бара, и сэсся велӧдім лым сьыланкыв. Ага. Эг и сӧмын сэні велӧдӧй, да, но и йӧктыштім, ворсыштім, медым интереснӧ тайӧ ставыс вӧлі. Вот. Ну, шуам, медым ӧтувтчыны неуна и ӧта-мӧдкӧд гӧгӧрвоны, мыйла ми чукӧртчим. Ну вот, сэні ме видзӧдлі, кодъяс вӧліны тіян лекторъясыс. Зоя Васильевна Остапова. Сійӧ специалист, буретш вот тайӧ кывпозъяс кузяс, да? Сійӧ опытсӧ видзӧдіс и суйӧр сайын, кыдз найӧ тайӧ вӧчӧны, и, дерт, сылы эм мый висьтавны. А сэні психолог вӧлі тэнад, быдтор. А тайӧ ставыс верстьӧ йӧзлы колӧ, мед найӧ тӧдісны мый. Ми корим комиӧн сёрнитысь специалистъясӧс, медым найӧ... А тіян лекцияясыс комиӧн мунӧны? Миян ставыс и челядьыскӧд, и верстьӧясыскӧд ставыс комиӧн мунӧ. Вермасны и роч йӧз локны, да, но ставыс кутас комиӧн мунны. То есть, мый тайӧ кывпоз, кӧні коми кывйыс юргӧ, и тайӧ бурланьыс ставыс. А миян могыс ӧд и висьтавны кык кывъя лун йылысь, кутшӧм сійӧ буртор вайӧ, да, и сы кындзи эмӧсь миян бать-мамыслӧн психологическӧй проблемаяс. И медым вот найӧ йылысь вермим сёрнитны, тшӧтш и корим психологӧс. Вот, шуам, эмӧсь миян комиа-роча семьяяс, кор мамыс коми, батьыс роч. Но вот, кор юалам налысь, да, кагаыдкӧд комиӧн сёрнитанныд, огӧ на пӧ, ми, ну, сёрӧнджык пӧ кутам комиӧн сёрнитны. Либӧ висьталасны, мый вот батьыс миян роч, ми кагакӧд тшӧтш рочӧн пӧ сёрнитам, медым, да? Сійӧ гӧгӧрвоӧ вӧлі, да, и сёрнитны. Тані, дерт, эм сэтшӧм психологическӧй проблемаяс. И медым на вылӧ вочакывсӧ вермис сетны, ми корам специалистӧс, коді та вылӧ вочакывсӧ кутас сетны тырвыйӧ бура. А ӧні кӧ, миян сёрни помасьӧны, да, ӧні кӧ тэ верман висьтавны шӧр мӧвпыс, кодӧс ті кӧсъянныд висьтавны тайӧ йӧзыслы, кодъяс локтӧны тіян дорӧ. Мый билингваыс, кык кыв тӧдӧмыс, не сӧмын ӧд экономическӧй интерес кутшӧмкӧ, да, не сӧмын мыйла тайӧ мен, но мыйла вот колӧ, а збыль вылас пӧльзаыс эм сыысь. Ну, вот чужан кыв велӧдігӧн, гашкӧ, оз ков сёрнитны сы йылысь, эм абу пӧльзаыс чужан кыв велӧдӧмысь, да? Чужан кывтӧ быть колӧ велӧдны, сы вӧсна мый тайӧ подулыс. Тадз кӧ шуан, сійӧ оз унаӧн гӧгӧрвоны тэнӧ. Сэсся ми сетам бать-мамыслы мӧвпыштны сы йылысь, вот мый ми, кор кагасӧ рочмӧдам, ми воштам ассьыным подувъяснымӧс. Кагаыслысь ми мырддям содтӧд тӧдӧмлунъяс. Кагаыс вермас ичӧт дырсяньыс дон босьттӧг, репетиторӧс кортӧг велавны ӧтпырйӧ кык кывйӧ. Но минимум, да, кык кывйӧ, комиӧ, рочӧ. Гашкӧ, верӧсыс ли, гӧтырыс ли сэні нӧшта английскӧй зэв бура тӧдӧ, финн кыв, французскӧй, да. Нӧшта вермас куим кыв тӧдны зэв бура. И кагаыс вермас ичӧт дырсяньыс тӧдны уна кыв. А уна кыв тӧдӧм тайӧ ёна сӧвмӧдӧ челядьсӧ быдла боксянь. И мӧвпалӧмыс сылӧн ёна бурджык, и логикаыс, и внимательность, и память сӧвмӧдӧ. Вот тайӧ докажитӧма нин туялӧмъяс, экспериментальнӧйяс и водзӧ. Сӧмын ті тайӧ мӧвпсӧ вайӧданныд. Тайӧ колӧ вайӧдны верстьӧ йӧзӧдз, медым найӧ вежисны ассьыныс видзӧдлассӧ. И тайӧ паськӧдны уна йӧз. Кутам та вылын и уджавны. Мый талун ми и бара видлім вӧчны тэкӧд. Аттьӧ, Алексей, мый волін миян студияӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі филология кандидат Алексей Рассыхаев. Став бурсӧ.